Saya Ismail Ishak bin Jasmid sebagai pengawal, penjaga, pemelihara sejarah Fatani Darussalam. Kita tubuh ini organisasi hampir 20 tahun lebih dan tak lain tak bukan untuk menjadi pusat rojokan ilmiah tentang pensejarahan. Amin. Jadi syukur alhamdulillah yang saya mulia Pak Kiai kita Habib Ali dan rombongan semua ibu-ibu, bapa-bapa yang datang jauh daripada negara Syekh Fakhruddin. Ya. Saya Fakhruddin. Ya, Fakhrani. Fakhruddin dari Jakarta. Dari Jakarta. Ya. Jadi alhamdulillah dengan barakah kita semua rakyat di bawah bendera sang saka merah putih. Mana alhamdulillah Allah Ta'ala memudahkan perjalanan yang jauh datang kemari. Mari berpijak satu bumi di Nusantara yang terkenal zaman dulu ialah Fatani Darussalam. Untuk ringkas kepada kita semuanya, marilah sedikit kita menyalinkan muzakarah tentang kedatangan Islam ke Nusantara kita. Sebenarnya Nusantara kita dibawa Islam oleh sejak daripada zaman sahabat lagi. Saya didapati bahawasanya dalam pemerintahan Khalifah Sayyidina Utsman itu dikirimkan 2 jemaah besar untuk kepada Asia kita. Satu jemaah melalui jalur Setera, melalui kuda dan unta di bawah pimpinan siapa dia negeri Cina tu? Sa'id bin Abi Waqqas. Sebenarnya Sa'ad bin Abi Waqqas. Yang itu yang kita sudah maklum. Tetapi adalah satu jalur lagi yang kurang kita jelas, kurang kita terang, iaitu jalur rempah. Jalur rempah mana kena belayar, kena mari dengan kapal layar, yang mana didapati bahawasanya Amir yang membawa jemaah datang kurang lebih 30 kapal layar yang besar menuju ke alam Melayu kita itu di bawah pimpinannya Syekh Mahmud Ibn Rabi'. Kemudian tu beliau sampai awalnya di alam Melayu kita ni di satu pangkalan besar iaitu di Kota Barus. Kota Barus. Jadi Barus yang Sumatera. Jadi mana di Barus ni ada kapal Barus. Kapal Barus ni satu ketika baginda Nabi SAW pernah minta untuk kapal Barus memandikan puterinya. Jadi di alam dunia ini Barus di alam Melayu saja yang berada, di lain tidak ada. Jadi daripada Barus itu beliau bergerak waktu itu raja di sana, raja beragama Hindu. Kita tidak nafi bahawanya sebelum kedatangan Islam, agama daripada India 3 agama besar yang awal ke Nusantara iaitu Brahmayana, yang kedua Hindu, yang ketiga Buddha. 3 agama belum Islam datang. Jadi apabila sampai kepada Barus itu, ibu kota Barus namanya kota Sibolga. Jadi pendakwah daripada akhlak yang mulia daripada Sayyid Mahmud Ibn Rabi' itu, Raja Hindu kota Sibolga menerima Islam dengan suka hati, dengan kasih sayangnya, masuk Islam. Kemudian ditentang hebat oleh rakyat jelata, tak setuju baginda raja tukar agama Hindu pada agama Islam. Jadi timbul pertempuran yang besar hebat sampai Syekh Mahmud Ibn Rabi' dan beberapa orang mati syahid di kota Sibolga. Kemudian makam dia saat ini dikirim di atas gunung tinggi. 1200 kata tingginya di sana. Dan saya bagi tahu kat sini yang pentingnya di di batu tanda di depan kubur tu ditulis besar kata orang mukmin tidak bisa mati, hanya berpindah daripada satu negeri kepada situ negeri yang lain. Yang penting Syekh Mahmud ini 3 orang khodam di atas itu diukir di batu nisan itu tahun wafatnya 23 Hijriyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini yang awalnya Islam datang, yang kita belum tahu, belum kita memperdulikan itu. Itulah barakah bumi alam Melayu kita. Mananya sahabat yang bawa Islam datang kemari sampai ke mati syahid di sini. Alhamdulillah, saya pendekkan cerita.
Jadi menuju pada di sini yang kita panggil Semenanjung Tanah Melayu. Semenanjung Tanah Melayu ini yang terkenal kata The Malay Peninsula. 14 wilayah selatan Thailand, Semenanjung Tanah Melayu. Sejak daripada Segeting Kera sampai kepada Narathiwat dan sempadan dengan Kelantan apa semua, itu adalah Semenanjung Tanah Melayu. Islam datang kawasan Semenanjung Tanah Melayu dah 1000 tahun. 1000 tahun. 1000 tahun waktu itu di kawasan ini ternyata wujud satu kerajaan tertua. Kerajaan tertua di sini mengikut tarikh Patani yang dikarang oleh seorang ulama besar yang nama Syekh Fakih Ali bin Wan Muhammad bin Syekh Saifuddin Al-Abbas. Mengarang kitab ini 500 tahun dulu, tulis tangan 20 halaman, 23 halaman. Menyatakan bahwasanya Patani hari ini adalah lahirnya daripada kerajaan Langkasuka. Itu nama kerajaan tua Langkasuka. Kemudian bagi tahu pula Langkasuka itu wujudnya sebelum kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Cina memberi pula satu fakta penting. Langkasuka wujud sebelum kelahiran Nabi Isa 400 tahun. Artinya Langkasuka ini 2400 tahun. Itulah kerajaan tua. Dan ibu kotanya kota Mahligai Jere. Kota Mahligai Jere. Ada tertulis dalam peta Wali Songo tu ada tertulis di situ Langkasuka dan Jere di situ. Ada tertulis. Itulah ibu kota bagi kerajaan tua Melayu Langkasuka yang luas lokasinya sejak daripada Segeting Kera sampai kepada Mulut Tanjung ataupun ujung tanah ataupun terkenal kata Tamasik atau sekarangnya Singapura. Itu besarnya kerajaan Langkasuka itu. Baik, Islam datang kemari di sini daripada satu rombongan besar daripada pendakwah-pendakwah daripada Yaman. Jadi kita tidak boleh nafikan bahwasanya Islam yang kita terima ini kebanyakannya daripada Yaman, Hadramut. Jadi alhamdulillah saya terjumpa dalam catatan dari guru saya Syekh Muhammad Syarif bin Wan Abdullah mengatakan Ibni Ahmad Al-Jarimi, satu daerah, satu desa dalam Yaman. Dia mengirimkan satu jemaah anak cucu dia untuk berdakwah ke Asia Tenggara. Apabila sampai di sana, hendaklah berkahwin dengan orang tempatan. Jangan pulang lagi ke Yaman. Jadi rombongan itu sampai ke Langkasuka, mendiamlah satu kawasan dan panggilnya kawasan itu Jerim. Supaya tidak lupa nama kampung tempat kakek nenek moyangnya, Jerim. Istilah Jerim itu sekarangnya dipanggil bahasa Melayu atau Jering. Dan di Siam ditaikan Yaring. Dalam daerah Yaring, tempat pondok baba mat kita itu adalah Yaring. Itulah tempat barakah yang ulama-ulama Yaman mari berduduk 1000 tahun dulu bergerak berdakwah. Sampai ada catatan di Kelantan. Sejarah Kelantan membuktikan dalam tulisan kata tahun 1150 Masehi, pendakwah daripada Patani Tua atau Langkasuka berdakwah menyebar Islam ke Kelantan, Terengganu dan Pahang. Ini bercanggah dengan sejarah di Malaysia yang mengatakan Islam di Malaysia bermula daripada kerajaan Melaka. Parameswara saat itu memeluk agama Islam 1411. Tetapi yang nyata sekali kerajaan Kedah Tua lebih awal lagi menerima Islam pada Parameswara. Tahun 1136, seorang ulama besar pendakwah agung iaitu Sayyid Abdullah Al-Qamiri, murid kesayangannya Syekh Qadir Mandi, Syekh Qadir bukan Syekh Khatib As-Sambasi, Syekh Qadir Al-Jalani, Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Beliau ni murid Syekh Qadir Al-Jalani, berdakwah di sini di Aceh. Di Aceh masa ke Kedah, masuk Kedah dan bergerak berdakwah dalam kotanya raja waktu itu, Raja Kedah agama Buddha seperti juga Patani. Jadi mengislamkan Raja Kedah menamanya Sultan Muzaffar Shah. Tahun 1136. Jadi artinya Parameswara belum lahir lagi 270 tahun. Sudah Islam. Jadi mana sudah Islam lama. Kemudian berdekatan dengan tahun itu juga ulama dari Patani Tual 1150 berdakwah di Kelantan, Terengganu, di Pahang. Ini ternyata lah bahawa Islam dah lama di kawasan tempat kita di sini. Kita syukur alhamdulillah.
Bagi depan kita ini yang semadinya 2 orang di sini, yaitu Al-Sultan Ismail Shah Zilullah fil Alam dan Permaisuri. Permaisuri Sultan itu keturunan dan daripada Palembang. Oh, dari Palembang. Keturunan Palembang. Sholli ala Muhammad. Dan bongsu pula dekat bawah Sultan Mansur Shah, anak yang bongsu. Oh, Sultan Yang Mansur. tengah itu Siti Aisyah di sana kubur, dan yang sulung Sultan Muzaffar Shah yang membuat Masjid Krisik itu mati syahid di kota Bangkok. Di Bangkok. Jadi 3 orang puteranya. Jadi masalahnya Sultan Ismail Shah belum Islam. Baginda beradanya di kota istana kota Mahligai Jereh, ibu kota Langkah Suka, daripada keturunan Seri Mahawangsa. Jadi baginda berpindah kota mai di sini, membangun kota di Gresik, dekat Masjid Gresik, membangun kota di Gresik. Jadi istilah Gresik ini sebenarnya bahasa Melayu yang artinya pasir yang putih bersih. Oh, Seperti Gresik permata tu. Gresik. Gresik. Seperti lu'lu', seperti lu'lu'. Kata guru saya Maulana Malik Ibrahim waktu kecil bisa duduk di Gresik, belajar agama di Gresik. Maka apabila bergerak berdakwah di sana, di Surabaya, di Jawa, maka tinggal tempat itu Gresik. Sempurna nama Gresik di sebenarnya Gresik bahasa Melayu bukan bahasa Jawa. Ini yang hubungan sangat erat antara kita nih, Langkah Suka atau Pepatahan itu dengan para pendakwah terutamanya Wali Songo. Jadi Gresik itu tempat yang baginda membangunkan istana besar di situ. Jadi apabila waktu itu baginda belum lagi memeluk agama Islam, masih lagi agama Buddha. Jadi waktu itu juga 2 orang ulama besar daripada Yaman, yaitu Syekh Sofiyuddin Al-Abad Al-Hadramut, apabila selesai dakwah di Samudra Pasar, mai duduk di sini kahwin dengan orang Gresik. Buka pesantren pertama di sini tahun 1400. Artinya 600 tahun dulu sudah wujud mana pondok ataupun pesantren di sini. Dan beliaulah yang mengarang kitab Jawi pertama di alam Melayu kita. Nama kitab Sia-sia Berguna Tulisan Jawi. 500 tahun lepas. Syekh Sofiyuddin Al-Abbas. Seorang lagi yang belakang pada generasi yang belakang sikit yang nama Syekh Muhammad Said Al-Basisa, juga selesai dakwah di Samudra Pasai, tidak pulang lagi ke Yaman, datang ke Langkah Suka di Patani ini, berkahwin dengan orang kampungnya Biara. Biara itu artinya rumah ibadat orang Hindu. Wihara, biara. Jadi biara itu dekat rumah saya saja ya sekarang. Jadi saya Said adalah seorang ulama yang berdakwah, yang alim besar, dan hebatnya dia ada ilmunya kedokteran kesehatan. Apabila baginda raja sakit, merekah kulit, pecah kulit, mana dukun-dukun tabib istana tak dapat nak mengobat, sampai kena istihad, siapa saja mengobat beta sembuh pada penyakit, beta akan terima jadi menantu dan juga mewarisi tahta beta. Jadi saya Said datang menghadap baginda, bagi tahu kalau seandainya baginda sembuh pada penyakit, orang yang menyembuh ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mintalah baginda menerima agama Islam. Ringkas ceritanya, apabila lah dialah yang menggunakan tibbun nabawi yang awal di Fatani. Jadi penyakit ini buat rawatan sampai 41 hari baru sembuh pada penyakit. Dan baginda terima masuk agama Islam oleh Syekh Muhammad Said Al-Basisa. Tetapi apabila sembuh, baginda sembah berada pula. Jadi ringkas cerita 3 kali baginda murtad. Ujian besar terhadap Raja Patani. Terakhir sekali Syekh Muhammad Said bilang, ya tuanku, sekarang ni perhamba akan mengubat tuanku kali terakhir. Sekiranya tuanku kembali kepada agama nenek moyang tuanku, perhamba tidak mau lagi buat rawatan. Walau perhamba dihukum pacu leher sekalipun. Inilah seorang ulama, seorang yang berani, yang tegas dengan cara sopan dan santun. Jadi akhir kali ketiga 7 hari saja sembuh. Apabila sembuh, baginda menjemput ya mu'alim, duduklah dalam istana ni. Beta akan panggil semua kerabat beta semua masuk Islam. Lidah inilah lidah dakwah Islam yang pertama, yang besar. Ribuan, puluhan ribuan masuk Islam dengan baginda minta, wahai Raja, terimalah agama suci ini. Inilah perkara yang berlakunya dalam tahun 1457.
Masehi. Ini peristiwa baginda raja memeluk agama Islam. Allahumma salli. Sedangkan rakyat jelata menerima agama Islam belum baginda 500 tahun. Tetapi kekuatan Islam tidak bisa tercapai sebab raja belum lagi agama Islam. Ditakdir Allah SWT memilih Syekh Muhammad Said Al-Basisa sebagai asbab hidayat baginda menerima agama Islam dengan sukarela, senangkan hati. Dan Syekh Said bilang kepada raja, tuanku, apabila tuanku beragama Islam, tuanku mesti kena nama Islam. Raja kata, bagilah nama pertama, nama beta dan juga anak-anak putera semua. Dia bagi nama Sultan Ismail Shah Zilullah fil alam. Sirrullah fil alam. Zilullah, bayangan Allah. Zillullah fil alam. Zillullah. Ya. Iya. Ya. Jadi apabila sampai situ dia berdoa pula, ini ada tercatat dalam hikayat Patani yang penjaga istana membuat catatan, kata dengan barakah, dengan daulah sahadah, mintalah kerajaan Patani ini barakah dari segi amalan yang sampai ke anak cucunya, membangunkan Patani ini Patani Darussalam. Jadi Syekh Said lah yang memberi nama gelaran Patani itu Darussalam, seperti Aceh Darussalam, Patani Darussalam, Brunei Darussalam, Palembang Darussalam, Banten Darussalam, Pahang Darussalam, Kelantan Darussalam, banyak Darussalam, hatta Singgora Darussalam. Dulu nama Singgora apabila Siam ditukar Singgora jadi Songkla. Dulu kerajaan Islam Sultan Sulaiman Shah di Singgora itu. Inilah barakahnya alam Melayu Nusantara kita, banyak kerajaan-kerajaan Islam yang wujud. Sampai di Patani yang hebatnya apabila baginda memeluk agama Islam, Pondok Syekh Safiyuddin yang buka pesantren itu baginda kirimkan 2 orang putera, Muzaffar dengan Mansur, pergi jadi santri di pondok itu. Inilah titik permulaan sejarah yang hebat di bumi Patani ini. Rakyat ternyata terkejut. Kita orang biasa tidak kirimkan anak belajar di pondok, di pesantren, sedangkan raja, sultan mengirimkan. Inilah yang jadi budaya hidup sampai sekarang ni. Orang Patani dan Kelantan, semua kawasan Melayu kita ini, kirimlah anak-anak untuk dapat didikan ke pondok atau pesantren. Alhamdulillah. Dan beliau melantik Syekh Safiyuddin menjadi Datuk Seri Fiqh Diraja. Jadi boleh kata Syekh Safiyuddin itu adalah mufti kerajaan Patani Darussalam yang pertama. Dan Syekh Said itu jadi penasehat bagi Dewan Kerajaan Patani Darussalam. Barakah Patani, banyak pesantren yang buka 500 tahun dulu, berpuluh-puluh buka di sini. Sampailah Patani dapat gelaran kata Ardul Ulama. Ardul, negeri. Ardul Ulama. Kemudian itu dapat gelaran kata Cermin dan Serami Mekah. Cermin dan Serami Mekah. Jadi itulah ringkasan ceritanya hari ini. Saya rasa setakat itu saja untuk kita kenalkan 2 orang sultan. Sultan yang pertama bagi Patani. Sultan yang kedua itu namanya Syekh Sultan Muzaffar Shah. Muzaffar Shah anaknya. Dan Sultan Muzaffar Shah inilah yang membinakan Masjid Gresik. Di atas pengisyuran Syekh Safiyuddin gurunya. Maka Masjid Gresik terlain pada yang lain di Nusantara. Rupa bentuk seni bina tu nak macam Yaman, macam Arab, macam Yaman. Bukan Melayu Raya. Dan Sultan yang ketiga Sultan Mansur, anak yang bongsu. Mansur makam di sana. Sultan Mansur yang ketiga. Yang keempat Sultan Bantas Siam. Yang kelima Sultan Bahadur Shah. Yang keenam Raja Perempuan. Sini ada perempuan iaitu Ratu Hijau binti Sultan Mansur. Dan yang ketujuh Ratu Biru, nama warna habis. Nama Ratu Biru binti Sultan Mansur. Dan yang kedelapan Ratu Ungu binti Sultan Mansur. Yang kesembilan Ratu Kuning, 4 orang semua. Ratu Kuning binti Sultan Abdul Ghafur daripada Pahang. Itu dah 9 orang sultan-sultanah keturunan daripada Langkah Suka. Itu ringkas ceritakan saja. Maka di sini alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala membukakan hati senebari kita. Amin. Untuk kita ini mengingati sejarah. Amin. Pemimpin besar Revolusi Indonesia Bung Karno mengatakan jas merah, jas merah, jas merah. Sekali lagi jas merah. Jangan meninggal sejarah.
Kemudian itu pula Saidina Umar pun memberi arahan kepada umat Islam wajib mempelajari ilmu sejarah, ilmu tarikh supaya kita dapat merapatkan hubungan ukhuwah kita, persaudaraan kita, kasih sayang kita. Ini pentingnya sejarah bagi kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala buka mata hati kita. Amin. Kita dapat saling hubungan silaturahim antara Fatani Darussalam dengan Indonesia Raya untuk membangun Islam di Melayu Raya. InsyaAllah. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Dihaturkan jazakumullah asal jaza kepada Tuan Guru Profesor Ismail, seorang ulama besar di Petani yang telah menyampaikan sejarah masuknya Islam ke Nusantara. Sampailah Tuan Raja Ismail Shah Zillullah fil alam, dan kita alhamdulillah bisa ziarah kemari, dan ini adalah satu kurnia besar dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab Manhajus Sawi, Sayyidi Syekh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit menyatakan, man arraha aliman faka'annama ahyahu wa man ahyahu faka'annama ahyan nasa jami'a. Oleh karena itu saudara, kita beruntung besar ziarah kepada wali-waliullah ini, sultan ini, sahibul wilayah. Sebab dinul Islam itu saudara, tegaknya dengan dakwah, dengan kekuasaan jauh lebih besar dengan kekuasaan. Kalau kekuasaan dengan menunjuk semuanya bisa. Kalau dakwah ini begitu banyak rintangan-rintangan dan kendalanya. Tapi dinul Islam dengan sultan jauh lebih besar dengan cara kita dakwah bil Quran ini. Karena sultan ini tangannya berlaku. Inilah yang kemudian Rasulullah SAW isyaratkan kepada kita bersama, man ro'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadih. Biyadih ini adalah bisultanah, dengan kekuasaan saudara. Tanpa kekuasaan kita nggak bisa, hancur kita. Bila tidak bisa kita menjadi dewan, senator. Fa'ilam yastati' falyughayyirhu bilisani. Lisan ini bukan dakwah kita orang kecil, tapi lisan ini dengan para senator, para dewan, yang bisa menasihati sultan, yang bisa membuat undang-undang, aturan-aturan Islam. Mereka itu kalau kita bisa duduk di kekuasaan, duduk di eksekutif, duduk di yudikatif, mengatur aturan bernegara, maka amanlah kita. Kalaulah tidak bisa, terakhir kita nggak ada lagi fabi qalbi, ya dengan hati. Kita berharap, berdoa, tidak boleh putus asa. Moga-moga Islam ini berjaya kembali di bumi Nusantara ini, dan semua pemimpin-pemimpinnya sayang kepada masyarakatnya dan takut kepada Allah, mau meneladani pemimpin besar Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani bijahi tohar rasul bijahi abil batul bijahi ali rasul jud rabbana bil qabul wa hablana kullasul rabbi stajib lana amin ya rabbal alamin. Saudara sekalian, ziarah ke orang soleh itu adalah ma'mulun inda ulama'ina al-muhaqqiqin min ahli sunnah wal jamaah. Maka safar menuju ziarah itu pun juga sebagai wasilah, sebagaimana kita maklumi bersama, lil wasail hukmul maqasid. Alhamdulillah wa syukurillah kita bisa ziarah di bulan Sya'ban, bulan berkah, dan kita ziarah di hari Jumat, hari berkah, bersama kita bisa memandang wajah ulama-ulama kita ini sahibul barakah, dan mudah-mudahan kita semua berkah dunia, berkah akhirat. Allah tetapin iman Islam kita, dan kita diakui menjadi umatnya Rasulullah, dan kita ditumbuhkan mahabbah kepada kaum solihin, mahabbah kepada ulama-ulama, mahabbah kepada pejuang-pejuang Islam di seluruh penjuru dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala khairil qism Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.